Asang ball? Pugi. Playing kiss. Mata ulit na mo. Mat. Mat ni mamang. Gusto naman gitanaw? Balls. Balls? What's the color? Ano sa kulay? Ano sa color, Bing? Bola. Saan na color sa ball? Bola. Bola. Ayaw kagsamok na ramamang kay nagtanaw si mama to balls. Sama kay si mamang, no? Bob the train, Bing. Puno. Ice cream. Bau. Baho? Baho, ice cream. Higa kaya. Pero di magsakit liog mo. Baho, ice cream? Anong baho man? Put. Papapkol. Ano? Papapdol? Sana? Bau. Orange. Green. Purple. Purple. Pink. Pink. Brown. Brown. Put. Agi matan put. Ubay. Wait lang, good. Advertise pa gani. Nag-advertise. Sa color na. Uy, na elephant. Play sila soccer, B. Play sila soccer. Blue. Green. Nasa puwet daw. Sa puwet. Red. Lala. Ay, sige, kit-kit, anak. Na. Ngik, wala man na salo. Si Matan, kasalo, anak Matan. Grabe. Yellow. Wala na salo. Ay, orange. Green, red. Green, red. Lubot. Lalala. Salo. Agoy, wala. Wala man na salo. Daog ang elephant. Yellow. Yellow colors. Puwet. Wala. Bang. Wala. Wala.